Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi janhi video a ina sei ban u chu isei kit diu ahin. Hiche chu ipi ham tia le Ngamseilen na gam part 2 kavet nom e nati uvin na. Hiche chu tuni a hi decide ahung kibol in ti chu, Ngamseilen na gam part 2 hi alhung kei a kavet nom e nati uvin na. Ahivang alhung kei a chu khatvei vetna hung kivetsah jou lou ding ahin. Ajeh chu upload hi ahah jeh in na. Hijeh a chu part thum a in khen u hitin thum vei in upload diu ahin. Tuni a hi ipi ibol diu ham ti ahile, morning bazar na, jingkah bazar a pat na nilhah bazar chan, iti Moreh khosunga akhosah dan hon, bazar sunga hung kihol mo hon a, kol le vai lah a na, kol ho lah a, kol ho lah a, Meitei ho lah a, khat in Jajang atia, khat in Ngamsei tia kou lele hon a, kihol to hon ahin na. Hiche va chu ahung kihol doh hon jou a, nungah khat ahin mu kit hon a, nungah khat hiche ahelna hon, la asah bomna hon. Hiche chan chu ihin vet diu ahin. Nanghon jong navet nom diu katahsan in hiche part 2 hi skip ding ima um be lou ahi, ajeh chu abon a hi ivet nai le nom soh kei ahin na. Hijeh a chu hiche tuni a hiche chan chu alamna chan u chu ihin vet diu ahin. Ipi la asah u ham ti ho chan gei a ihin vet diu. Hiche chu ana ve bom u hitin. Aban le tuni a screen jong halkhat isuhlet jep diu. Kei jong aning langa kahung kikhin doh ding ahitai na. Aning langa hung kikhin doh in kati a screen jong halkhat hung sulen in katin. Hiche chu ana veu tin aban le episode khat khat na hita chu aban ban a hin vet diu, hin vet chai diu hiche jou teng chule, Mithun Jangpao ti talou, Ngamsei ti talou, eimi lah a Kuki sunga talent them tahtah i um uvin na, totna lang pang hihen lang, ahilou le kung fu lang hijongle la them tahtah um in hiche jong chu ana veu hitin, navet nom ahile, ahivanga golui lai a ngen hung kivetsah ding ahin na. Navet kha maithei, navet kha lou maithei in hiche jong chu ihin vet toto diu ahi ti chu iga sei masat u hitin tua hi, hiche lai a Ngamseilen na gam part 2 ti hi ga veu hitin, aban le hoina sah ahile, like ana bol jin lang, naloi napai vet dinga hoina sah le share ana bol jin na. Nangin jong aban ban a hita chu Kuki Channel hoina sah a na, aban ban a navet nom ahile subscribe ana kibol in lang, bell icon chu ana kimeh le chun, video thah hung ki upload cheng le miss lou hel a, aban ban cha ana navet to jing thei ahi ti chu iga sei thei u hitin, aban le kaga sei nom chu tuni chan a hi akicheck jin na. Ahi ahile 57% tabang hi subscriber lou ho navet ahin, 30 le ti ho vel bou hi subscriber ho nave jiuvin. Hijeh a chu kithangset louvin, ahilou ahile ki-engset louvin, lungthim se lou beh in, hiche video hi navet nai le subscribe ina bolpeh uvin lang, ina vetpeh jiji uvin ti chu kahin tem nom ahi na. Tuhin ana veu hitin aban le, hita chu hoitah a aban ban cha a comment toh ihin bol to peh diu ahi ti chu iga sei thei u hitin, camera hi halcha khat ga hei u hitin na. Khuti ahile chun hiche lang side hi halkhat hung ong len ding ahin, ahung ong len na langa hi hiche video chu ihin koi diu ahi na. Phatam tua hi kei aning langa ka um ahin, aning lang khat na hi hiche video chu ihin play diu ahi na. Tuhin ana veu hitin, hiche Ngamseilen na gam part 2 chu ga ve pan u hite. Ngamsei Haokip na. Aban le Lunkhojang Haokip. Amani lenna ahi. Coat kikhuisah got ham ahi a. Chulai a. Coat kikhuisah got ham chu. Hoitah a nap la ni chi Moreh Bazar, Nilhah Bazar kiti chu tua na, Nilhah Bazar kiti a kikhel gam ta chu tua chi le chu. Hichi tobang a namu talou mai thei ahin. ijakai pa road ho hoitah a fit abol u ahitan na, aban le footpath ho ana kisem tan. Tahsa hoilou chu aneo a nai, jajang hi. Tahsa hoilou. Ais, oi po. Masanga chu bus ana lhai chu ana bol a. Tai bus kimu talou. Bus mong mong mu ding um talou, alen pen a sumo ta chu. Che dan hung kijil lhon tai, van standard ta ti ana. Che ding dan hung kijil lhon ta. Van an vet vet ham hung kihol ding ahi te. Khat pa le yang a che. Hiche hung hi um talou chu che bazar na a bei na sot ta che. Masanga chu Dalpati langa khu morning bazar ti ana um na. Tua hi lamka lou, Kol langa ana semdoh phat uva hiche lai kikha ta chu. Neh thei ho them them um chia, ahivanga kona tua kikha ta. Dalpati ti a kihou chu hiche lai langa na. Kihol hon tai. Mi ave sa mu pha lou kichom le le na, jajang hol tai. Namsei hol ta. Jajang. Khat pa na man hol mo ta, loi pa. Hung kikou to hon tai ta, mi la. Oh, ya, ya. Jajang jong ti thei lou chu, ya, ya. Kimudoh on ta. Mi la, an ta, Namsei, tia kikou doh. Kile dan ahi. Hiche vang hung diu. A in ho hi nalan sah diu. Sofa ho khan jut le le hon diu. Ya, da. Atau lam le. Bounce and roll. To, to. Ais, table chunga chom doh le. Numei nu thang mani. Acting. Ga kihei mang kit chu. Ka dei to ba, ka dei to ba. Ya. Na hoi na ma che hoi ta ve ka den ga. Mu kha an lo chu part 1 a chu na mu diu ya na. Hita chu iti sei da lavai deu a um ya ta changkang deu a hung i khat phat na hi. Ga kivet teu ana. Injou le, hiche numeinu kicheina ho khu. An suhtel deh on deu. Ya. Ana to hana kin chan sem nge. Na to hana chan sem nge te, cha sem ka hung che hon de tai ma ni. Hung che tah tah hon de tai ta. Ga la. Hung kipan hon e. Powder ya, cream ya. Hiche velvet kiti ho. cream hi ana che tho chu na. Tuchan a um nalai le kilo. Moreh langa chu chu va che a che chu. Ahivanga jana lhom a lhom khat ham lhani ham bou kijang ji chu. Ajeh chu Moreh lang ho sa bi se. Acha khon na ho ra bang ho nalai chu. Ahung kinu hon e. Poimo hung kisa to hon nalai chu. Nang na hoi e, nang na hoi e, ti hon. Chalpang a tho si ga chu kit na. Nei nom de ti. Hoi lo. Na cha bu. Flop doh na, flop doh on tai. Flop kei on tai. Hai, hai. Si theng, hai. Ipi lha lou le na. Ipi lha lou le na, nga. Nga ju mi si la. Apa chi dan na na ga chi. En po man man ti. Chunga ga kal doh kit e. Ani ni ona ga pom kit hon. Kichu kit hon ta. Koi va chang hon ta la. Hey. Nang, hin bol na na. Kei nang, kei kitha lou a le bol ro lou de. Me, me, me. Pom da ga kichom kit chu. E, bol pi lo. Bol e. Asa na lo ga. Asa kama do. Ala sa ala. Aloi pa to. Aloi pa to. Ya. Na kena mo. Iri to. Ye. Ei, ti chu mi la hung min lang o. Mi la hi ti chu um ji hin ka ti nei ho. Mi la hi ta chu um ji ka ti nei. Eh. Oi, ta ka khe nong chu na. Nei te, nom lou ho mo. Ha. Ka mu ve. Eh. Pi ta mo. Eh, la, la, la. YWA pa koma ka ti ba, SDP pa koma ka ti ba. Khut ngap na nei ta ka ti. Ai, sa hole, hole. Tiu la, tung langa khu, ti di ka ti hon ja. Pa ho ki ngol lou chu. La kong ki ba pa hon ja. Le ta chu hoi ana ki hon hanong ko. Ki le ding pen ta. Lu ni adan no ko ba ki nung ta ta. Oh, ai da mo no ki ta. Ki ta ke mo no. Apa ni? Gi na ding ha. Hang tau ba. Na ding an sim pi get na. Part 1 a hung chu mon a, ana a kin hun chu. A khi la ang tai khat to na. Hichi vang tu in kan vetsah lou. Kum 10 lang ahi tan, nom hi jong lei va in lum jeng hon o. He, kipat lam sa. Kipat lam sa. Masanga Moreh langa chu hiche tabanga lhong thingpeh lhong a kijang a, aban le bang hi gu hon a, ache ache chu ta mi haosa gam tah a building cheh in ho kisah vang va, masanga chu hiche tabang in. Chu bed box ho, ache ache chu Moreh. Anei lou behseh um lou. Jucha mu dan nei nei nu la. Sa ju khet ga da ni. Jucha. Ayang sit ji dari. Bla lo. Ita ka lo an, nang ka lo lo le. Nang ipi ka nin te ma, nin te ha. Ti ka mu lo. Nei mu ja nin te le, nin te ha ju me. Na mu lo si ta mi dong. Kina kit on tai. Naopang bek ye. Ai, ga khut kit jo ban. Si le le. A bol. Ei, nei nu le. Kidalan in, kidalan. Numei kina a thon dala sam kiloi thon. Ai, ai. A tho kile. Mi te. Hei, khat jong ahet them lou, khat jong ahet them lou. Jan le na, imut phat le khun na, imang a che phat le, ajat jat kibol doh di chu, kingai them han. Khat na dong han ja. Khat le tun, kingaidam na ding. Hei, um thei chu, um thei chu. Leiset chunga ngaidam um thei. Nui kit ban. Ata ka kile chat dan ma gam sei. Kingai val kit ban ta. Ane hung dum hano, ko jang ba pai dai tan. Tu ka kita san ta tu. Tuna, taona phatah chan kinei ti, manghel na, nung thi mong mong ni, taona man got ta. Injo a nom lou pan taona nei got ta. Taona man. Pat kit han te. Chadon a hung dan e. Sophie teni hi jingkah a gilkel hon dan ta. Ane. Hei. Gabi got. Dano. Cha khon nin pe vo. Cha khon ni. Ada si. Nungah khat ahin mu tauve. Chinu talan kha deu hi. Akiloi toto te laga necktie kisuh suh ta. Achunga kitou doh ke. Hung kipan e. Moreh a chei chu tabang leisan man chu. Ahivang tulai, ei khat ta chei chu lai ho ang pa karot um ta na. Fancy dress, fancy dress lou chu buhsi kivei teng le sin khat i don le kikham se. Aluhan kita. Aga continue kit. Neopa ho thing chunga ga lam kit. Alim lim ta. Fancy dress lam kit. Loi pa kei la vin ven ati got phat a ga sip. Ma a sip kit ta. Ja, ja, ba, ba, kilom. Chup got ta. Hei, chuchan chu tuni Ngamseilenna Gam part 2 iga vet thei u hin tin na. Aban bana ihin vet toto diu ahin, itiham khat na nanghon jong alhung kei a na vet nom uva ahile kasei ma banga chu part 1, part 2 tia hung kikhen ding ahin, episode khat, episode ni ti ana hung kikhen ding ahin. Ajeh chu hiche part 2 hi abona vet nom um ahin, part 1 banga a boring na ho aumpoi na, aham louna aumpoi, ham soh kei ahiuvin, aban le hiche jou teng hile boxing a hung kisuh nau, aban le vaiju aga guh uva, mi in a vaiju aga guh uva, iti seida, mengcha ham atho uva, neipan simeng, simeng atia, amanin mengcha ham atho na, hung kham hon phat na, mengcha ham atho tho jeng uva na, neipan ahin matdoh na, hiche lai ho chu ivet diu ban le, jubi aga guh uva, jubi kunga khat ga kal a, Jajang in aneite koma chem aga thumna na, ahilou vai le min anchang asopna tui ho pou a hung kisilna ho jong aban ban cha in vet to diu ahin. Na vet nom ahile kasei ma bangin, hiche subscribe na kibol in lang, bell icon chu meh le chun aban ban a episode aban ban cha na vet to jing thei ahi ti chu iga sei thei uvin tin, tuni Ngamseilenna Gam part 2 ivet thei u hiche chan chu hitante na. Kakipah e.